Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bilgiler getirdim. Nihat Doğan baba olduğunu Instagram hesabından duyurdu. Doğan, bu dünyada en çok istediğim şey evlat sahibi olmaktı. 13 Ocak Cuma günü oğlum Badıkan dünyaya geldi ve bu duamı kabul eden Rabbime şükürler. Bana dünyanın en güzel hediyesini veren eşim Arezogarlara teşekkür olsun. Rabbim önce sizin sonra benim evladıma güzel bir kader yazsın. Hayırlı güzel bir ömür nasip etsin. Heyecandan bugün paylaşabildim. Babalık heyecanı sahne heyecanına hiç benzemiyor. Rabbim herkese nasip etsin dedim. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.